Hallelujah. May so patina mo Yesu lene tayo. Hallelujah. Elele lo tua sa o tonu on sa ile lo fa be o atumaunga si o mia Jerusalem lo fa vale vale si o mia lo vola elele lo tua sa o tonu on sa ile lo fa be o atumaunga si o mia Jerusalem lo fa vale vale si o mia lo vola Hallelujah. If Father Vaulo na alofa, amen. Nothing high, nothing low, nothing wide, nothing skinny can take us away from the love of Jesus Christ. Fa'ataile tuela na upu iwa yaso ta itasi fa'atonu tonu ayo tato wala amene. Hallelujah. Let's sing this next song. Sauni atuayo tato loto tate faivi inga ile atua. Hallelujah. Lord, we are the ones called by your name. We humble ourselves now as we pray, renouncing every sin and wicked way. We lift our voice, we seek your face and say, Lord, send the rain, pour out your spirit, let fire fall, heal us one and all, fall afresh on me. Lord, send the rain.
by your name. We humble ourselves now as we pray, renouncing every sin and wicked way. We lift our voice, we seek your face and say, Lord, send rain, pour out your spirit, let the fire fall, heal us one and all. Let that be your prayer this morning. Holy Spirit, Lord, send the rain. Lord, send rain, pour out your spirit, let the fire fall, heal us one and all, fall afresh on me. Holy, Holy Spirit, let the fire fall, heal us one and all, fall afresh on me. That's our prayer this morning. Holy, Holy Spirit, let the fire fall, heal us one and all, fall afresh on me. Come on, let's pray, church. Holy Spirit, we need you this morning. Holy Spirit, let the fire fall, heal us one and all, fall afresh on me. Lord, send the rain. We need you to pour out your spirit. Oh, let the fire fall, heal us one and all, fall afresh on me. We cry out, Lord, send the rain. Holy Spirit, pour out your spirit, let the fire fall, heal us one and all, fall afresh on me. Let the fire fall, let the fire fall, heal us one and all, fall afresh on me. Let the fire fall, let the fire fall, heal us one and all, fall afresh on me. Let the fire fall, heal us one and all, fall afresh on me. Hallelujah. Tato te wala aule anganga paia. Nati taitaina lo tato vi inga ile nei tai au. Amen. It's the power of the Holy Spirit. Fa manuia le tue lau taulanga le nei tai au. Hallelujah. Hear my song. We want to sing this song. Fa manuia tue lo loto, lo fai taulanga sauni lo tino, lo mafau o lo loto tato te tapua ile tue Israelu. Amen. Wa e sauni le nei tai au. Hallelujah. Fofonga mai oe, hoilo uatua, hilaune pese, hilfai movinga, hamea lene taimi, hawane fama. Fiai, it's for I
fatasi mai so se meo te mana omia he te whamali whaafofonga mai oe whaafofonga mai oe olo uatua hi laune bese ia whai movi habele nei taini hawane i whamau havea moe i lene aso hawhia oe lono fo alipa i a lene tama si sila mai lo whanau si tio winga pese ngamali e whai mau malongi mo tatalo le nei taia I feel no fani paia le sama si sila mai lo whanau si tio minga pese ngamali e whai mau malongi Alama totolanga whai mau apitanga Oh, I feel no for anybody a lene tama si sila mai lo whanau si tio minga le mato bese lene bese ngamali e whai mau malongi Alama totolanga whai mau apitanga Hear my song, Lord. Hear my song, Lord. You fill me with music. Hear my words, Lord. Hear my words, Lord. You fill me with praise. Take this moment. I just can't waste it. This one is yours, Lord. I give you this day. Hear your children, oh Lord, we are lifting our praise to you. Like singing, like dances now rise to your throne. Come and dwell in the place hallowed out for your spirit. Come make of our praises your temple, your home. Hallelujah. Esa pati mo Yesu. Au te pese atu I lo malos. O te alanga fia i le tae au I lo walofa mai.
Awana fai oe mo olo mawalunga. O malu ile aso na pua ngā iau. Au ni lau loto e tāpua ina nei tae au. Tātou tūlai whatas. Noe au mai ale avanoa, mātou te tāpua I atua I a te oe. Walau fie le aso mātou te ulufale. Mātou te iloa le whamalolonga. Wa e tō ina u pui mātou te tāpua. What an opportunity we have, Lord Jesus. We open our hearts, our mind, for your grace, your love. We worship you, Lord Jesus. Chai lau whamalolonga I nei tae au. Kalesia. Au e te vaai le whaafita auli. Vaai le tua te le matautia. O lona nganga pa ia na whanau fōwina I oe. Oe o le vavenga le atua. Wai lātou o e tanga tāpua I le atua na whanau fōwina o tau e le anganga o le atua. Si ilo lima I le atua mai e tāpua. Whaafeilo I atu lona mamalu I le tae au. Thank you, Jesus. Sumulo loto ilo wanganga So se anganga yo foina Tu ya te oe Ye taulanga o vinga Fiolo wanganga I le mene. Fiolo mamalu I le mene Sumulo loto ilo wanganga So se anganga yo foina Tu ya te oe E taulanga o vinga Moana e pai Tawi a te ole vinga Yesu oi ole tupu Mana oe paia Mana oe vinga Tawi a te ole vinga Yesu ole Let your glory fill this place. Let your glory fill this place Let your spirit fill my heart
Sing it again. Let your glory fill this place. Let your spirit fill my heart. Let each vessel offer up to you the sacrifice of praise. Tapuai le suafa e sili suafa umalava. O le suafa o Yesu Keriso. Hallelujah, Lord. After Yesu. After Yesu. After Yesu. Thank you, Jesus. Wonderful Lord. Wonderful Lord.
Holy Spirit, thou art welcome. Come in this place. Holy Spirit, thou art welcome. Come in this place. Omnipotent Father of mercy and grace, thou art welcome. Come in this place. Lord, in thy presence, Lord, in thy presence, there's healing divine. No other power can save, Lord, but thine. Holy Spirit, thou art welcome. Come in this place. Thou art welcome. Come in this place. Fill all the hungry. Fill all the hungry and thirsty within. Restore us, oh Father. Revive us again. Holy Spirit, thou art welcome. Come in this place. Thou art welcome. Come in. Sio kako liba ile tua. Feel all the hungry and thirsty within. Fill, Lord, the hungry and thirsty within. Restore us, oh Father. Revive us again. Holy Spirit, thou art welcome. Come in this place. Thou art welcome. Come in this Bessel besse fou. Le tangata fou na whanau fouina e le nganga. Bessel besse fou I lo loto. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. He is in the house.
God is with us. Emmanuel. Emmanuel. God is with us. A o le whaamalolonga lo manao si ilo lima I le atua. A o le whaasao lo tonga lo manao. Nā le mena e tuu atu ilo loto. E te whaafetai atua I le atua o e tāpua I le nei taia. Ma lo loto lo whaatali le whetalai o le atua I a te oe. Thank you, Lord Jesus. Sing hallelujah. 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 Open your heart.
tu i ona luma. Taua o oe maia. Taua o oe maia. With that relationship, get close to your God. It's all right. It's all right. Whai atu I loa tua e whaamaoni oe. Whai atu I loa tua e whaamaoni oe. As we sing, great is thy faithfulness. Hallelujah. Tama esili olo fa'amaon le ai sepon ngisao mea ya te oe
Watu saupati ya Yesu. Oh, hallelujah. Aftailo matua. Amazing Lord. A wonderful God. Father, we thank you for Jesus. Thank you, Lord, for the gift of the Spirit, the gift of healing. We thank you, Lord, the gift of tongues. Lord Jesus. Natua lang fatas yamene. Ametelele liu ilo tua oi. Ma vatu yele loto fou ma ya Yesu. Te fa manuia tua ia teia. Wow. Hallelujah. Ja, the earlier two and they tie out. Eseli talitono o loto alata nei o tatou loto I le ali. Tangata o lea nganga tatou. Te lefo I le manuia I o tatou mafau. Ja, ma le langona I o tatou, le wha malolonga I o tatou tino. Whailo e te fo I nei tae au. Lie mawhaia le timu lena tau oso mai tae au. Na vavao oe. Seki a Yesu. Ja, whailo e te fo I tatou malo fo I ole. Nei lua va yaso o tatou. Whaisau ninga whatasi. Ja. Le upo le atua. Ngā te fo I le nā. Ja, o awa noe. Whailo e fo I ma. Sunga I whawhia ngainga ma le whaltua. Talo whale nei tae au. Au mātatua. I so stasi wā whea le nei. Malu ma tātou tāpua I whaatasi. I love to see se laa. Se laa, can you raise up your hand? Whese le tina ia se laa. Tau si o mano. Lai tual tau si o mano. Sau ngā la se laa. I le laa lotu I se laa. Eh? Se laa. Oh, good. Se laa. Yeah, okay. I ia le li I nei tae au. I la ia te fo I le. Ia lau whai ngā luenga. Ta inga le kālesia. Ia le li o mai masani. Se tilava se la. Le la usul pese la ufai pese. Ia ona e whaalongo fo I lea I le upua lea tua. Au e te vave alu. A uma launga ele I uma nao le lotu. Nau to a afal nao tatou lotu le neia sa. Awa nele sala. Ese fo tatou por kalame fai. Melea. Langa oisi e uma lo launga. Uwa e tu lou. Wow. Ale sal nei. Awa e te alu. E luato al ta vale leo to e mai oe. Na iai lesi por kalame al tatou. Aso sae fai. Me uma lava e. Ma nai a lava tatou te felsipi e nei. Tae au. Mo nei sa. Ia lela usul pese la fai pese. Ia ona tu inatu le sunga le malu Livingstone toilu ia mole. Upo le atua o le nei tae au. God bless you. Amen. Solid
lo mamalu e fa he na u o lo matua lo talita o lo mamalu e fa he na u na o Italia tu papala na e la mona mai lo mauna baia sao so moi to ya la mai hawa la mai mai lo talita o lo mamalu e fa he na u o lo atua lo talita o lo mamalu e fa he na u lo mamalu e fa he na u atua lo talita o lo mamalu e fa he na u atua lo lo mamalu e fa he na u atua lo talita o lo mamalu e fa he na u atua lo o lo mamalu e fa he na u atua lo talita o lo mamalu e fa he na u I've tailo man tua o lo e wheta lei pe lava i o tangata. Ina ia man tau langona pelo si o whafonga le li au whaau au le savalinga o le malo le atua. Nei fo i tai au man tau te wha tua lai wheta lei mai i lo whale. Le ngata i lo whale i lo nao te lenga a o tangata te ito o tasi uma. Lai wheta lei wha maalosi o tangata, a lotu te leina, ia mato matau pia. Tōwha maritino ke riso pa anga le LEM, alongo mai le nei tai ao lo mantou tua. Talo i langona u tangata lo wheta lei mai. Tōnu fo i le tua, te se lo fia uma loto u tangata le nei tai ao, masitasi le tua, e tai mai e whalongo ia te oi le nei tai ao.
manuia o tangata. Le mafau whalenga o le mea lofa mai an te oe. Ia whau le whalongo. Le valeo le mea whaingaluenga ia whauina le atamai o oe le atua le ni tai au. Molo vi inga i le suafo Yesu. Amen. Amen. Thank you, choir. Suelo tuspa ia i le Roma hiva. A whelo ia tu le nei tai hao le tātou ainga. Tai hao manuia. Anga le leo le atua, mai lava i maunga te tele se o lava i a tātou whanau. Pera ia tu le tino keriso, lo tō whafonga mai. O whamoe moe tātou te wholau i le mata upula nā ma whaile tātou sa vali. Ana e whaisi te leo fwoi upo le tu sile nā. Ia o te mana oe tātou te wholau ai. Si tasi o mata upu matango fie. Si tasi o mata upu o iei le oa. O le finangalo le leo le atua. Si taisi foi o mata o polo ta oto ai se fafangu ia ma se famalo si au mo oe ma tatou uma o tuinga pule laai ele pule laale nei e le faingo fie ona la unga ai se tangata asia si mai. O le whale o le fionga le atua. Amen. O le whale fo i ua lava tā pena, ma lava tā oso, te talitonu fo i ele o le teimi mō muole na e whalongo ai i le talanoina o le neima tā upu. Somehow e whamanuia mai le atua i ai tātou, ma na mea lofa o tufa mai le tino keriso. So sa o antu I le vai aso na te nei. O nei. O le a o la unga ma o atu. I'm going to preach and teach. Le teimi la vai tasi. O te mana o e whaulu tala ina se mea ua tu whapea. Lea o te mana e whaleo se mea ua tu ele nganga pa I o le tu ele loto. E whaulu tala I le whala o le fionga le tu o le nei tai au. O le sovereignty o le atua, ma o tātou tiute o filifilinga. Ia, la whaurutala I whapena. The sovereignty of God and our responsibility of choices. O le taula inga o le savali le, o le atala noa tuai, o le whamalo singa o lo fili whatasi ma le atua. O nei pule au le atua manga lue le atua I lana pule au I ona tafa ese. Ia, o le fisili atua lai mai ei e whape feo na tātou fili. Pe a whape o le atua e pule au le atua. Ia, tātou fili fo I whape feo na mana o le atua tātou te fili. If God rules sovereignly, well, how can we make our choices under that? And if God gives us an opportunity to make choices, how does He want us to make choices? Ono mata upu ia e lua e ta oto le lei tu tonu le pulkalamu le fionga le atua, o le pule o le atua, and our responsibility whatangata o le atua. Pe o whakasia meia, sa talo noa tu le vai aso le te nei peina mafuli ai le whiwhilinga le atua. But we still have our responsibility to. So tatu tiute lai lau tele au mana o whapumo mo o whape I le melea, tatu te manfau fau le nese sa, o lo tatu tiute o whiwhilinga.
Amen. Now, o le ata tau vai le ia le mata upu, o lo o tala noa le mata upu le hiva i le filifilinga le tua ia Israelu. Le filifilinga fa sovereignty o le alofa tu noa o le tua ia Israelu. Ai a o tātou tala noa ai ma tātou fola i le fala lea. E tātou tala ngona i le whamanatu mai o le tua ia te i tātou o lana filifilinga ia te i tātou i tusa malona alofa tu noa. Now, o le mea mua o lo tala noa ma i la polo i o lo tala noa i whamanuianga o le filifilinga o Israelu. Ui se te whapena o na whamanatu mai i tātou Kerisiano le falo le atua, o lo tātou filifilinga i le alofa sovereignty o le atua, o le filifilinga o whaamanuianga. O filifilinga o le lei o le atua, o le filifilinga o le mātango fie o le atua, o le filifilinga o le sosia o le langi, e tātou te vaai ei ma tātou moli mauina ia o tātou iei i le lalo langi nei. O le sosia o le mātango fie o le ainga o le atua, le na tua na ia whaia mea uma, ma e o whapena o na ia filifilieina ma avea mana whanau, le matango fie lea, o le filifilinga o le tua. A tātou whai tawina, le whai umua mua, i le whai upu e lima. O le upu moni o te whai atua i luma o ke riso, o te le pepelo, wa moli mau mai ia te au loto fua te hifo i le nganga pa ia, e tele lo whanau noa e le au noa fo i le puapua ngā o loto. A wā au te mawhaia ona fia ana te moa au ia te ama ke riso ona o uso o lo wa inga i la le tino. O sa Israelu i la tau o le wharinga leo le nganga o le apostolo o na nau o lo na loto anga i ona tangata anu o Israelu. Le nau o lona loto ina ia langona Israelu lo latou valawina mai le atua. I langona Israelu whamanuianga. Mamoni i o latou o langa. Ia male nganga le o le apostolo. Teimi o manao e ana te mau ia te ma kerisu. A whai o le mea le langona i o tangata lo latou filifilinga. O le ana te mo a umwha te ese ma kerisu. Ia whai e ia te au. Ina ia langona i o tangata. Ia le lofa ma le fina ngalo o le atua. O LEM, a whitai o le e te nofo i se fale whapena le nau ta inga o tau mātua ma le ta inga le au whainga luenga o le fale nei. O lato nau ta inga ia manuia lo loto i le filifilinga le atua. O le nau ta inga ina ia tai o tau loto ma o tau fina ngalo a whaso wale i wholaunga whapena. LEM, tino ke riso, e leo fale umai mauai ko inga mea whapea. E leo fale uma i eisi to inga taitainga whapena, o le telo fale, o le telo taitainga a mo mia oe ua wala waku, a e kifa, sua e mea ke ola haitu. People don't care less. E nga, ale winga lo le tala paulo, whapena foila ia, dan tau fale. Ia, ma ngai ale ngangola apostolo. Amen. A whai o sua se lotu e te lotu ai. Sua se lotu e te iloa e manatu atu le taitai o le lotu ia te oe. Whele mele te iei e loto atu. Ian te oe. Wha, o sa Israelu i la tou, o tama whai i la tou o iei fo i le mamalu, ma whea ngainga, ma sauninga, ma tūla whono, ma le tāpua inga, ma upu na fola ina. O ia te i la tou tupunga, mai a te ila tau fo i le keriso ila le tino, o le pule au ia, o le atua e vi ia e whapavau. Nā wha i lima o lo ta oto i nā, whamanuianga o le filifilinga, Israelu tātou fo lau whatasi, nā o mua o le whamanuianga o le whatama whaina e le atua Israelu e whai maona lava tangata. O le whamanuianga le o le filifilinga. Whapeila von whamaitara tuspa ia o whamanuianga o le filifilinga ia te oe le tangata o le atua, le kalesia, o whamanuianga i la lea nganga, e tusa ma le mua i filifilia o i tātou e le i whawaina le rolangi, o le whai o i tātou matama whai i le atua, i le mata upu a toa le tusi nina e whesol mata mua, o whamanuianga i o le filifilinga o tātou. Amen.
Filifilia e whai matangata pa ia. Filifilia e whai matama whai. Filifilia e whapena o na tongi o laina. Whamangalo ina i tātou. Wa au mai le tofi a te i tātou. O le whamanuianga o le whamau whailonga ina o i tātou. E whai ma mea tō tino o le atua. I le nganga pa ia. Roma i lima o le whamanuianga o le tātou le rei whavavau ma le atua. O le whamanuianga o le tātou wholau le si o mianga o le alofa tūnoa o le atua. O le whamanuianga o lo iei o le tātou whamoe moiola i le atali. O le whamanuianga o le tātou whamalosia i teimi o lo tātou olai i le alofa tūnoa o le atua. O le whamanuianga o le alofa whatumu mai o le atua i a tātou umaya. Nā o nai vaenga i e tā ua, le winga nā le tala, o le tātou filifilinga i le alofa tūnoa o le atua, o le filifilinga o whamanuianga i le atua. Amene. E au mai le whamatalanga le nā Paulo kua, mai Paulo le Efeso e whā, o ia mi le soto e whā, luas fultolu. E te whai atu fo ia wharao o lo whapea na whetalai mai o le li, o lo wata li Israelu, o lao ulu matua, o te whai atu ia te oe, ia e tuu mai lo wata li, ia au na mai o ia teo. Lua o whamanuianga o le filifilinga o Israelu, na au mai ia le tua lona mamalu. Whai upu le wha, le o whai kaiok, amen. Au mai ia le tua lona mamalu. God gave Israel his glory according to the election. Amen. Le mamalu awai mai o le atua. Le mamalu o le atua va maltala tu spaia sa iai le amatanga. Amen. Au whapena na ngalue mai le whiriwhiri o le atua o whai le whale whatawhai, o whai le malu, wa fio mai le mamalu o le atua, manonofo maona tangata. Le whanau o le atua, whamale tala tu spoia tu so Ezekiel ua koe alu mamalu o le atua ona o le soifuanga whale tonu ma le leo siusai. E ina wa fio mai lo tātou wali o Yesu, wa toi foi mai le mamalu o le atua. O whapena ona mau o ia mai tātou, wa fio le li e fio mai le nganga pa ia, o le whamanu ianga le o tātou wala wina. Wa foi mai le atua lo na mamalu ia te tātou, e le o i se lalolangi se mamalu o le atua, e le o i se whainga malo foi, se mamalu o le atua, e le o se saufa inga foi ia makai se mamalu o le atua, o le mamalu o le atua leila na lotu. The glory of God is given to his church. Amen. Le mele tau te mamalu ai. Amen. Quote, ole si tianga mo ne mau mele soto e fast fulu ton su fa ton su mamalu. O no fitia le ole fale fta fa il fa pot tonga ile au. O tumu foi le malu le pupula o le li. O le mo foi mose o no lu fale atu ile fale fta fa il fa pot tonga. A wa ua nofo le ao i ona lunga o le pupula foi lea, vai lunga o le mamalu o le atua ua tumu ai le malu. Amene. Whabena foi in ta ua le tupu mua fa upe valus fulus matasi. Ono sai mai se tau lala lo foi atu te launga ko ko ia o so kusi la lo kusi e la watu. Amen. Wa uru fafola u fa tau langa ile me pa ona tubu le o le fale o le li leo. Wa le mafai le au fa tau langa on tu e ona le ao. Le mamalu o le atua. Amen. O lona tolu, o lo tolu noa tu lava i whaamaru ianga o le whengainga, ma whaamanatu mai a te tātou. Na au mai e le atua ia Israelu whengainga. Whasolo per wha upe wha. God gave Israel covenants. Whengainga na whai ma Abrahamo, whengainga ma Mose, whengainga ma Tavita. Whengainga ele, a vea ele atua i sesi anu. O le larolangi. A o whengainga fo ia wa au mai ai tātou le whengainga le totolo tātou o lii o Yesu Kiriso. Le whengainga i le mawai. Le whengainga ngā ioi mai ai le atua ona o le whengainga i ante i tātou. O lona whā, na au mai le atua le tūla whono ia Israelu. E pūlea ia na upu whai whamalo, o lona o na langa whaanga whisotai, ma lona o langa tāpuai. God gave them the law. Whamurianga. I ona tangata. Ma whamaonia mai ai ele li la tō manuia. Ea whai lan tō te tau sia le lei. La whono ia. Ele ia vea ele atua le tū la whono le se sinu. Ele au mai a fo le loku ku la whono lea. Na ave ia Israel tū la whono lea. Amen.
O ia tātou le alofa tū noa le atua ma le fionga a le atua wa mai a te tātou. Tātou te manui ai pe a tātou whalongo le tala le a Yesu. Whai tātou te whalongo ma tātou jusai. I le upu a le atua wa tu ina mai a te tātou. Ma tātou wola ai e leo ma tai tusi o le tū la whono a o le nganga o le tū la whono wa tu ina mai. Ma tātou te manui ai. This is a blessing of our election. Lima, na au mai e le atua sauninga po o favor o tāpua inga il Israel. Whai upulawa le whae wha solo. Amene. Mai ngau tāpua inga ne whaia i le atua. Tāpua inga favor o tāpua inga e whaia le whale whai. Whapena o na o mai le malu malu. Au mai e mea umaia. O le whaamanu ianga mele me langa lua ina. Tātou le lotu ta nganta o le whainga whau. Ua au mai e a te tātou whaiva ia o le whale o le atua. Whaiva o le tāpua inga i le atua. Whaiva o le ngā luenga le atua. Whapeun tātou tala noa i le mea aso tēnei. Mai paulo mātou te le whaavai vai wa tuina mai a te i mātou le whaiva lea. O le tala le lei e le i tuuina la mo i se istangata. Ameni. Ono na au mai e le atua wholofolanga ia Israel. God gave them promises. Wholofolanga o le malo o le atua. Wholofolanga whaavavau ia Israel we le uma. Se yo lava ina whaataunuina. Fitu na au mai e le atua hau ngā ta mao tupuanga i le whai upu e lima. O whaamanuianga ia o le whirwhiringa o Israel. Nau paulo e langona e Israel i ono teimi. Ma le whaamanatu ai e tātou. Ia i tātou whaoleina o tātou anganga. Wa e whaoleina ma tātou i loa o e na whirwhilia o e le atua e le i whawaina. Ia le lalolangi. A le whaamanatu fo le iati o lo e saili. Ma whapena ona iai le mana onga o le manui o le atua i o loto ma le mea o saili ai. O iai whaamaruianga le atua i lana whirwhilinga. Na whai lo na lofa. Whaamarianga o maoli, whirwhilinga le nani whai upu e lima, whaamarianga ina i a whio mai ai Yesu, i le lorangi, i le tino. Aleluia. Tau, o le taoto ai leina, a whai o whirwhilinga ia na au mai, whirwhilinga i le atua Israel. A whai o whaamanuianga ia o le whirwhilinga. Whape whea ona o leo wa leo stai ma le whaamaoni Israelu e tusai ma le whirwhilinga. What's happening now? O lea leisi mea o iai, Israel failed miserably. In spite of whaamanuianga o le whirwhilinga, a o mokuako i lalo popoa Israel mo whaia inga. Amen. Na fio mai Yesu, ai te ena Israelu, whatautau Yesu ile sa tauro, so o le ale mea, o le ale mea tupu i le melea. E whaawau pe le whirwhiringa. E whaawau pe whaamarianga o le whirwhiringa. O le tala o lo ta oto ai tonu e, a whai o whaia ina Israelu, e le whalea o ngā inai le whirwhilia e le atua. Ele ai, foi upo e ono. Ai le peisea i wai uvale le fionga a le atua. Sila i foi upo e ono. Ai le peisea i wai uvale le fionga a le atua. Au, o i o lo ta oto ai le molinga me i tātou o le whalinga o le atua whamaoni le atua na whaia le whirwhilinga. The faithfulness of God. E tusai ma le whirwhilinga o Israelu. Wa le whamaoni Israelu. Ai le avea ma mea. E le whamaoni ai ma le atua. I le whirwhilinga na whaia mo le nuu o le atua. E le whamaoni a la Israelu. Ai whamaoni a le atua ia. E tusa ma le whirwhilinga. Amen. Now, o le whamalo singa foi le mo tātou. E ina tala noa tua le vai aso le tenei. God is faithful. A ole matau tia leo le lofa o le atua. Po ole matau tia leo le atua na whaia lo whirwhilinga. Ona lo tātou wala i se si o mianga po we live in the realm of grace.
Okay? Mateo, Roma 5, tātou lei ma le atua. A o tātou wola fo le si o mianga o le alofa tu no o le atua. I le whaawa wina ma le tau singo whengai ngā le atua in the realm of grace. Le wingo le tala, e tātou i eile ava noa tau te le wha maoni ai i le valea, ai wha maoni a le atua ona o le whirwhiringa. That's grace. Amen. Fisoa ina lo tātou olanga, whapena, ai whamaoni a le atua ia, e pei ona pesele, au whai pesele nei te au, mari au moli mai lea, ia i tātou, e whamaoni a le atua, e ka le sia whalongo mai, whalo teleine o tātou, i le menea. Our failure, o lo tātou whaia ina, e le mawhai ona lafua ia i le atua, lana whirwhiringa. Lana whirwhiringa na whaia i Israel. Lana whirwhiringa o oe. Lana tali. Amen. E ui al whalau mai whanau o le atua, amis, masalo e, sesi o ngā sami tele ma whaina toi tala noa aia. Ia kuki i le area lea, o mataupu, o mataupu tutua mataupu ia fetau i malfale. Amen. Well, ona winga la fa fela pea ka ko wa mi o vale ma ka wa pega. E fa maong ya le kua, e fa maong ya le kua ya ke oe langa oe longa kari i le filfilinga. A la me fa le kua. Ai sasai oe le kua. Okay? So we haven't touched that. Ia of mai le me le. E sasai le tua longa kari. E o ke ngia e le kuolo ngā kari. Nanga o lona lofa lelo nā tali. Okay, so ka koe fwoi mai inga ia, mo mere inga ia, nge ke ukare wha whai alka ko launga. So God is faithful. Okay? Now, ona whai mai lola ia, paulo ma fola mai me lea, okay, wha whena tupule nā mea. Wha whena tupule nā mea o le wha maoni au le atua i le Israel, o le wha maoni le Israel. Wha whena tupule mea, e wha maoni au le atua i a te oe, ma le whirwhiringa oe. Amen. Na wha longo lei mai, langa o i, ta tia i le malosi, o le pito lei tu, o le tato sāwari, o le whiri, whatasi, ma le atua. Okay. Whai mai lo lea, Paulo, leanga o le whawai o le whirwhiringa o Israelu, o le whawai o le whirwhiringa oe, mua, e lei whawai i le whanau mai i le tino. Whai upo ono, i le whai upo sifuru, sisila i ei. E lei whawai le whirwhiria o Israelu, i le whanau mai i le tino. O e na whanau mai le tino Abramo. Whai upo ono sifuru, tātu whai tau. Awa o tangata mai a Israelu, e le o Israelu i lato umalama. E le o le whanau fo i lato uma, a wana tupu mai a Abramo i lato, ai whapea mai e vala wina lau whanau ia Isako. O le nei, o lona winga le nei, o le whanau o le tino, e le o le whanau o le atua i lato. Ai peitai, o le whanau o i le upu a folafolaina, e ta ua i lato o le whanau. A wā o le nei le upu na folafolaina, e whapena le la tausanga o te sawai, e maua fu e sara sana tamatane. E le na o lea, a ua tō foi Rebeka i le tasi, o lo mātou ta mā o Isaako lea. Abene, whai makako whai kau mai fu ingiri langa e malu rūle mea ke ua e ko wha ale, whai kako a oman kako launga. Amene. Now, e iai le se sengo le whanau a Abrahamo le tino, ma le whanau a Abrahamo i le anganga. Hello? Tala malama, for the sake o e, o le whata whaalonga lava mai, wa se si mai, toa lua tali o Abrahamo, Isamaeli mai Isako, sa ta tau na filifilia e le atua Isamaeli langa e matua Isamaeli, ai na filifilia e le atua Isako. Amen. Tō lua whanau a Isaako mai Iakopo. E sau mai Iakopo. Amen. Isaako mai Rebeka. E ta tauna whiriwhiria iai. Tauna whiriwhiria e sau. Wai makua. Ia, ai whiriwhiria le atua.
Iakopo. Aleluia. Le lava mai Paulo. E whamaoni ale atua ia. Langa o le whiriwhiringa o Israel. E le si whiriwhiringa na whaavai mai le la le tino le tūlanga o e na whananau mai le tino. Aleluia. Lua. E le I whaavai foi le whiriwhiringa ale atua o Israelu. E whaavai mai I ni le lei o ni tangata. Po ni ngā luenga foi o whaia ni tangata. Whai upo sultasi sultolu. Ia tatou whai tau whai tasi. Whai kaule o kele foi la ia. Ia. A o lei whanau mai ana taman. A o lei whai foi e la ua se mele lei. Okay. Po se mele anga. Ina ia tu maule whina ngalo le atua I la le whiriwhiringa. E le ona o ngā luenga. A ona o le na vala au mai. Na whetale yatu ia te ia au na leo lumatua I le iwi. Pe ona tūsia. Wa o lofa ia Jacob. Wa o ino ia Esau. Le wingo le tala. Nga whiriwhiria. Ai le I whanga au mai. E le I engi le I woi loa o ia kama. Pe nga whiriwhiri foi. E le I lopo angi la me o whai. Amen. So, le winga na o le tala. So le whiriwhiringa la le atua. O lo o whawai. E le ongi le leo la uria. Po ongi me o whai. A wanga whiriwhiri ai le I whanga au mai. A le whiriwhiringa e whawai I le na vala au mai. Ai le I le whaupunga le na. A le whiriwhiringa I le na vala au mai. Ngai whiriwhiringa e whawai I le atua. Na whaia le whiriwhiringa. Amen. So le winga le tala o le winga le mele ninga whamaoni le atua. God is faithful. I le whiriwhiringa o Israelu, leanga na whiriwhiri e tusa, ma le alofa tu noa, pole au o le atua, e le I whaavaya I lunga o e na whanau mai le tino, e le I whaavaya fo I ni ngā luenga le lei pon tangata ua le lei tele, tusa I ma le walawina lea, the same foundation, the same basis, o le whaavaya fo I leo lo tātou whiriwhiri e ino tātou, e le atua, tusa ma lo tātou, Malana whiriwhiringa. Amen. E le ono tātou na tātou tupunga mai whea. E le ono tātou le rei foi po o tātou ovalo tātou ami o tonu. E le ai lava o le whiriwhiringa ato ana whaavae I le alofa tunoa pule o le atua o le mafuanga foi nā e wha maoni e le atua I le whiriwhiringa Israelu ma oe. Amen. Tolu o le whiriwhiringa le atua o lana ami o tonu e tusa malona alofa tunoa malona alofa muti valley. Here's the righteousness of God. Fai upo sufa, ma sulima. Ia, ka ku fai kau vakas. O le nei, sa esa tatou upu. O I le atua e le amio le tonu. Aua nei whapea. O wana ia whetala iatu ia Mose. O te alofa atu I le, o te fia alofa atu iai. O te alofa muti vale fo I le, o te fia alofa muti vale iai. Upu malosi a upu. Fai mai, ole, manatu rea whale tangata, ma le whai tau mea tangata. Wha peia le mau whesili o lo whesili ei tangata. No, that's not fair. That's not right. Ele se ami o tonu o ia ili, ele o kongu mea o whai ele atua. Whalia, whiriwhiria o kamare kiki, a kūru ka ngaka sa kaunga whiriwhiria. Whiriwhiria o Israel, ele whiriwhiria I sudu. Lona winga ele ami o tonu whainga ua whaia ele atua, ele manatu ma tu whisili e tangata, e pei au whisili lo whisili, ni ai nia, ele whitauli nā mea o whiriwhiri, a whai o le atua na ia whiriwhiria, lala mea la whiriwhiria, isa ngaka ele whiriwhiria, isa ngaka. Ele whikou, o la mo whiriwhiria ia kopo a whawhea sau, o whea la alue sau ku iei longa uru. Now, o le tala a Paulo aua e whaasa ele atua ngako inga mawhau. Aua nei whapea se manatu o se tasi. Kasi o le atua. O sai mai. Now, e si tia mai e Paulo le ia mea langa ele o ta ua duspa ia. Au ana si tianga ia mai whenga inga tuai. E soto tolu mo su moreiva. E au mai ele whaupunga le na.
Whaailoa mai e ia o le tuina mai o le lofa tunoa ma le lofa muti vale o le atua. E whaia e tusai ma lona finangalo ai le o le finangalo o le tangata. Pepefo na tau o le feso mua. Hallelujah. Whalongo foi lea. E alofa muti vale le atua i ka ngaka e mangao e alofa muki vale iai. Ma e le alofa muti vale iai. Now, whalongo Maltino Keriso, this might contradict your theology. Hallelujah. O le alofa muti vale o le atua, e alofa le atua, e fili e alofa iai. A le alofa ina foi nista ngata, e fili foi e le atua, e le alofa muti vale iai. O le tala whale nā tūra le soifuanga, that's unrighteousness. How can God choose other people? Whape whea le atua alofa. Okay? Whape whea le atua, le matala tuspa ia, o le atua o le alofa lavai. Ai whape whea o na fili istangata, ai le filia istangata. Whai mai le tala tuspa ia, mai le atua, o te alofa muti vale ie, o te alofa muti vale iai. Ua fili lai le atua Israelu. Ai le filia isi ngu uma o le laurangi. E tusai malang filinga. E le whenga mea le atua, kusai whai mai le akua. Le ai masau au, e pule au, po ai o ke alofa iai, a o ai o ke le alofa iai. Pule au, po ai o ke filia, o ai o ke le filia. Now that's my righteousness according to my mercy. Okay? O la wami o tonu le tusai malo wa lofa tu noa, malo wa lofa muti vale. Amen. Tolu le soto sumaleiva e o le reference fa taua ngai le teimi foi le na fai ele I fo ngā tupua Israelu. Il kamai povi. O le ale fa matalanga. The whole nation worshiped the idol. Na tāpua I Israelu umai o aia alonga. O aia alonga mauna atari. Kāpua I uma tamai povi. Ai ina wa wina mai ele atua mo se masau lalo. E tō fia tangata na whasi o tia mwha umatia. Ngā te kōru wawhi kanga mwha umatia. A ole nu a tōna tāpua I le tupua. Sa ka kaua fufulu uma. Sa ka kaua wha umatia ima. But God chose to kill 3,000 and have mercy on the rest. Fa o matia le tolu afe. Ai alofa muti vale. I le isi o foinga. No wonder why for maltala tuspaia, maltala tusepeteru, grow in our knowledge of God. Amen. Fai posuluono su fitu kako fai kau fakasi ya. O le nei, e le mai le o manao, e le mai le o tausini o, ai mai le atua o le alofa mai. Wa o whape mai le tusi afra o le nei lava le mea o whaatua ia te oe, ina ia o whaalia lo o mana ia te oe, ina ia ta ua foi lo ingoa ile laulangi o malava e soto le iwalanga. O le nei suluwalu e lofa ia I le ua ia fina ngalo iai. Ai whaama a e ia I le ua ia fina ngalo iai. Amen. Tu e whaapula mai rei o le atale ia Farao. Ma mose, tu whawhea ingo Farao, ma mose. Amen. Kukusa le ia Farao, ma mose. Ma whasi oki fo ia mose ia le kaka ia kupiko. They were both murderers. Amen. Whai taule le tusialen. A uma fai mai, ona whaama a le Farao longa loko. Ai toi fai tau atui, o ngā whaama ai le kua loko Farao. So whaama a lai le kua loko Farao, ai whaama lulu le kua loko Mose. O le winga lor koe wha o ngā inga mai o ilas o le atala I. Whina ngā lo le tua whaama, o au whaama a inga Farao, se ia whaelo ai lo mana malo o siri ese. Amen. Ai o filifilia Mose au mai ai lo numa matu e yo. Amen. So le whai taunga lau tangata e penga. So le whawhiwhenga whai le mea o le whaama a inga e lea kua o le loko Farao. A la foi fa marcar al kuspa ia nga fa ma a inga Farao longa loko.
Ia si kako oku ia iku le mele iku ko e fai kale fisiringa. Praise the Lord. Ia fai upo suma leiva lua sutas. Ia tali mai lo leo Paulo. Au a nei e te fai mai ia tau. Pese ale mea o ai mai ei pea ia. A wa o ai se o te atu ilona fina ngalo. So ia o ele tangata. O ai ea oe o le fina watu i le atua. E fai atu ele me na faia i le na faia o ia. Se a ea wa e faia i ha o whapea. O le fai ipu o mea i le pule ea o ia i le o mea. E fai e le palunga e tasi o le tasi le ipu o le mea le lei. A o le tasi o le mea wha tau wa. So o le ali tali a le atua le fisiringia e tangata o le ami o tonu o le atua malana firifiringa. O le ali tali tu sa atoni upu tu sao fai mai le nganga pa ia. Shut up. Amen. E te fia fisiringia le ami o tonu o le atua longo. E fa pe fe o le o mea o nga e fai aku. I le fai ipu o mea. O le ale me wa e fai ia o fa ma fa pe e fai fa malulu le ala me le fa ma fa kasi ma o e pe fa malulu fa kasi go fa mala kala ku ia. Shut up. O ai o e te fisilingi ai le filifilinga o faia ele atu. O ai o e te fisilingi ai lo o lo fa ma fa kai mai ar kamala mai fa laiga. O ai o e te fisilingi ai le filifilinga le atua mai lona lofa tu no lona lofa muti vale ya kuki malupe ma fa vai LEM o ai ke fisilingi ai le Hallelujah. So a foi fisili mai se jau. A la me wa ya ese male kalesia. Shut up. That's what the Lord is saying. Mangaya. Ia mai la ia le se me o ka ko fisili lava ka ko ka fika ka ko ia me le ia por ka lambe le tua le ala le fai mai o le tua. A oil on a man of fight. E iei mea o tui mai tau te malama mai. E iei foi mea o tui mai ai tatou. Shut up, trust the Lord and keep going. Praise the Lord. Well, kasi foi lea o nga kakou. Wow, isi o kakou. E mo mia lea o ino le. Ai tapua ile atua. That's where our worship comes in. We tautale matua malama umai ai. We all le atua. Okay. Fai mai fai o luas fuma le lima. Ile luas fuma le iva. O ile ai. Luas lu sufa. E fai fa pele a tuolo na fa maoni lana filifilinga kusi la langa e ai le fa moe o le tua po ana fuanga mamana po ana fuanga fa vau e la yo nga lue ina fa pe na filifilinga fa po lo su fa on sai mai awa ia a fai wo no sai le tua ma o matua fa pale I po le to sa o fa ta wina ile malaya ina o fina ngalo o ye fa ali mai lo na to sa ma fa lo mai ai lo na mana e fa lo mai fo le fa la yo lo na vi inga I po le lof na ia mo sa unia e o ile manuia o I tato fo ina vala wina e le ngata yutea ai a to fo I manu ese le winga le tala le tua va vai me la fes fin ka fa pu fa sa mo nga fa sa mo fo e fin kang mal mo la mai o mai le tua a fai o ia tia ule mana ma lo se faali ile o to sa ile Israelu le fa maoni mai a fai o tia ule na ai wa o fa pale I le te tau ia le to sa o kau mau mai le la ona olo o ia le polkalame ma le fa mo God has a purpose. Okay, e afu ai ona ia ngai oi e tusai malana filifilinga malona ngalue ina. Okay? Fai mai Paulo.
Filifilinga leo Israel. E au fia ima le filifilinga o tātou nu esi. Sa valo ia mai lava. E perfecta. Fai upu le lua sulima, lua sulmariva. O le filifilinga lo fa sovereignty ia Israelu. Mangu esi. Sa valo ia mai lava e perfecta. Ia le melea. Fai upu lua sulmalima. Koi kikia umal kako introduction. Fai upu lua sulima sulmariva. Ia. Pei ona whetalai mai o ia sea, o te taua lea nu o lo unu, sa le so unu, o te taua foi o ia ua lofaina, sa le lofaina, o i le mea sa whapea tuai ia te ilatou, e le so unu o tou, e iu foi na taua ilatou o atalihi o le atua soifua. Wa langa foi i seia ia Israelu, e ui lava ina whapei o leo neone le sambi le to tele o le whanaunga Israelu, e whaolaina e ua tutoe. Nale wingo le tala u whaolaina e o tutoe. Le au whatuatua, whanaua apra amo i lale nganga. Okay? Yeah. Nga. Le au whatuatua Israel lau tutoe. The faithful remnant. Hallelujah. Whape nā foi. Ia i tātou. A wai whauma e ele mea na whasoso ina i rami o tonu. E whasasa ain. E le li o na whaia o le mele nu. Pe ona fai mai foi ana mo esa ia. Ana le whatutoheina e le li o sapa ota ni whanau mo i tātou. Paua vea i tātou. Praise the Lord. Okay. Ia. Le whamatalanga ma le wholosanga ngā le whiriwhiringa a le atua Israel. Now, ona se mai lo leo Paulo. I le tūlanga o le whiriwhiringa le tangata na whiriwhiria e le atua. The responsibility of choice ali tangata po le no le tua ma tangata o filifilia la vea i matatou fai upu na tolsfulu i le tolsful tol no seki ya sore le la umaka ko introduction fa po korse fu o le nei se asa tatou upu ua maua le amio tonu anu ese na la tou le sa ili le amio tonu o le amio tonu lava le e maua ile fa tua a o Israelu na sa ili le tula fono le amio tonu. E le io i la tau le tula fono le amio tonu. Ona o le a ea. Ona o le sa ili le whātua tua. Ai peise i o ngā luenga le tula fono. Wana la tau suai i le maa tau suai ai. Pe ona tūsia. O te tūisi ona le maa tau suai ai. Ma le papa e tau teva ai. E le maa foi se tasi e whātua tua ia te ia. Eo. Vai mai laia. Tusi lalo le manatu ta ua lea. O le filifilinga o le sovereignty o le atua. Po le sovereignty o le atua i le filifilinga i le lofa tūnoa. Whalonga mai laia. Ua whātatau wina i foi le atua le ala o tiute o le tangata filifilia. Be what will be here for you. Okay. Na whaia le atua le whiriwhiringa, okay? Si whaupunga tu sao. Whaia i fwoi le atua. Ma le tiute o whiriwhiringa, pe whaia i fwoi le atua, ma le whiriwhiringa. E ta tau o na whaia le tangata whiriwhiria. I se si whaupunga, Nga whiriwhiria le atua. That's, he chose people by his divine election. But he also, ai nga whakaakia fo ele kua, and God also predetermined the means. E nga lue ele tangata lea, e nga yamahuia ele whiriwhiringa. O maua mai. Se karkalong mai lo lima po o vai aku I fōlinga o la umana mea o fai mai. Ia. Luna winga o la ma lama lo ko lua. Ai o pisa le mo mas fe. Pe ia le umana lama ka kalai ku ele. Okay? Le la fa pulak. O fili la ele atua Israel. A ole alla ai o le tiuteo Israel.
o le filifilio Israelu, i le filifilinga wa uma o na whaia e le atua e manguia i le mena. O le ale filifilinga, o le salamoa ma le whatua tua. That's the responsibility of choice, predetermined by God. E manguia le Israel. There is no other filifilinga. Ele ai seisi filifilinga. Nga paua le filifilinga. Nga whaia ele akua. Whalongo mai. Nga whaia ele akua. E filifili ele Israelu. I le filifilinga nga. Pe whai le filifilinga nga. Ma filifilinga le Israelu. I salamo ma wha tua. O le wha fita ule o Israelu. Nga filifili Israelu. I le filifilinga I lona manatu. Ai le filifilinga ale tua. O maua mai. Hello. Sei tiu su mai pe afai o maua le mere fai aku. Ave se popo mo Yesu. Ua. Ale salamo fatua tua oki fa mauianga o filifilinga. Okay? Oti fuafuanga mamanga o le filifilinga. Oti le malawina o le filifilinga. Pe ale filifili Israel. I le filifilinga na saunia le atua. O le mele o ke mai fola kuia kewe. O le ngalue mai lau le atua lana pulewa. Koe ngalue ina le atua mo le filifilinga. Okay? O le tiutenga o kako, the sovereignty of God and our responsibility. Sa ufai aku, o le kiuke, o le mele o kele. Ai fapu umomo mai le mele o ke mga aku rei. Sovereignty and our responsibility of choice is to choose the choice that God predetermined. O lo tato filifili, i le filifilinga, na whaia le atua. E filifili ailan tangata. E ui ala o na e whaia le Israelu, le filifilinga. E ui ana le Israelu e mo mia na whatua. From a human level, o le filifilinga le wa whai. From the election perspective, this is the choice that was predetermined by God. O le filifilinga lea, na maitofia lea tua, nga paua lea le filifilinga. A le filifili ai le tangata. Na te leiloa le filifilinga le tua. Na te leiloa foi le manuia o le filifilinga le tua. Ma le wala au le filifilinga le tua. All right. Le mafuanga lea. Fai foi lau whalongolonga mai tino ke iso matatou. Wai sau foi le nei tai ao. Filifilinga le tua. Nga paua le filifilinga na fai ai le tua. E whakaungu ai lana filifilinga. O le sawa Yesu. Alu li sa kaulo. There's no other choice here a Yesu. Le ai asesi filifilinga e whai a Yesu. O le filifilinga e whai a Yesu. O le filifilinga na atofaina pe na whataoto e le tua le amatanga. Whai mai. Ai lei whawaina le orang. E alu Yesu li sa kaulo. Saula Yesu. That's his choice. O lana filifilinga lea, o sa kaulo. Lea la lea ina ua whaingata. Ai whamai Yesu. Aua nei whaia lau loto. Ai whai lau filifilinga. Whai lau finangalo. Ina iau ali sa taulo. A whaia iei se mena nau iali ki apolo. O le sauar ki apolo. E sui le filifilinga. To change the responsibility of choice. Yesu. Laka walu fuar sa kaulo. E mawhainga o wakua ia ke oele na rangi o malo. Pea e fo mai ia kau. That's a wrong choice. Lea ngai leo le filifilinga lea. A lea tua. Le tua ina mai le tangata. Amen. O le mafuanga lea. Na whaila filifilinga au vaenga foile. Fasa kaulo. Ai whai mai tala tuspaia. A responsible ala wanga ia la ko filifilinga nga fight. But the sovereignty of God, ngalue umai ai mea, leanga o filifilinga leanga ako foi le kua. Jesus will die on the cross. Okay,
kako fo i mai la ia kako kala. O le pule fa sovereignty o le atua, mao tātou tiute fa filifilinga. Ma le fa moe ina ia una ia i tātou tau te fili fa tasi ma le atua. Awe sipopo mo Yesu. Ia, se ingu singa vai langa piu. Ia se ikuak sisi mea ki whahala mai au maka. A whaila o ea ka mai kiki ao. O oe le atali filifilia. E le tua. O le choice o oe kai ao. It's not your choice. E mo mia lawi loa le filifilinga lana tofaina e le tua ana mua. Moe. Inga ia kau waila mea lea mai manguia le filifilinga po le alama lau mea ngai fai. Okay. E lea o le winga lua ina e le tua o mea umana na pule au au. Ia. E ngofu ia kur. Okay. Okay, ngā singa leinga i le melea. Pule au au le tua. Okay? God rules sovereignly. Io tātou o langa. O fuafuanga le atua, e le mawhai o na wao ia. Know that. Pe wha lave ina, e whai e le atua so se mea, whina ngalo ai, lo nāo ao, ma leo langa oi. Okay? Whamatala tuspa ia, e tūle pule iova, ngā ukau wholā kua la, kiki ale mele o le sonche, ka ko se elo le mele, tūle ia tua i le mele, whamanuia ma ile tua i lo loto ma, ka kou ta eo le nei. Matala tuspa ia, tūle pule iova e whavavau. E le ku e whavavau si whekarei ngā lulu moenga, e tū e whavavau le whina ngalo le atua. E le mawhai e tau pulpulenga anu e se po mawhauwhaunga te se o tangata o na whalea o ngā ina le pule. Mai le tā, mai le tā fui. Tai sama le tui manua. E o tu le lau lua o sawari, pa i o Samoa, mai le wavau, e peo la le maka uma. God's sovereign rule over all. Na te whaia mea uma ua loto iai o ia. Tala ia mai le isai e whasu tolu. Isai e whasu ono iwa. Ma salamo e tolu foi upo sifusu tasi. E le ma whai ona wao ia so se mea whina ngalo iai lea tua. Kau ki ngonga lea iopu. So se a fionga whalongo. So se a fionga e pa umai fofonga o lea tua. A fionga fola. A fionga whaamasinonga. A fionga whaamanuia. A fionga o whailonga ma wawenga. A fionga o tō finga. Tuma wina lava mfatau wina ile atua na fiong. Isa ye lima sulima fa upo susuma dasi ele foi fu le fiong ale atua fetale mai le fiong ale atua fatau no le fiong ale atua fa pena ona fina ngaloai. Fa pe ole u luanga foi mai fa pena ona fa susuma funga ei mea. Lua o lo pule le atua me uma lava. God is in complete control of everything. Hallelujah. E pulele atua le si o mianga whaanga whasotai. Olo olai o na tangata. God is in control of that sphere, socially, where his people live. Tani ele fasu marfitu fai mai. Taimi foi leo o koi kama ia o yo. Mo fale tau tinonga pe ia ona e sila fia mai whalongo ai, mo fili le ai mea ia le kupu ma le igu wai ngā le kupu, ai whai mai le tala le tuspa ia, na wha tupu ina le atua le alofa muti vale o le li e pule e unuka ia kangelu. Sovereign, pule au ao le atua, i loto o tangata, ma le soifuanga whaanga whasotai. Me ielan tangata. Wha tupu ina te whalongo, Taimi udao ese mai ai Israelu mai ai kupito e fai malta la tuspa ia na fatu puina ele ri le lofo ai kupito le nu fo ai uma le siliva male aulo
ai fa markala ku spai e le o se alo lofa o isala o ya ku piko nga faia ai fa marku spai o le ku nga fa o so le mele sovereignty tiu terkang amene fata o tolu su tasi falongo tala o le finangalo le tupu o vai tai ia le ao le ri na te li wina I me uma o ia finangalo ai e fai ale pula le kupu ai fa markala ku spaia e o ale finangalo le kupu a manga o ale ku ai le liu finangalo le kupu le liwa o le me finangalo le tu e fa tafe ai oka le o koe fola akili a kwal mele how crucial it is to choose with God. Amen. Lusu tasi pula le tua, yo na famaila le sera mua fai mua. O le tausanga mua ku resa le tupo Persia na faoso ai ele li le manato ku resa le tupo Persia inga ia koe o kanga kai faule ngu ma faule. Tala fa solo pito fa tangata pule ao le kup. Le sao ngor kup. Le si ko ai markala ku spa ia. Sovereignty o le ku. Ma fa so le loko. O le kup. Praise the Lord. Le mele o tatou o ko nga pa loka I le HRPP e se me ko ke aku ngalu ai fua ua pule mai le ao sovereignty o le kua kulai mai le malo fas o le mea o e fai e pule ao le atua ko sape ngai pa loka le HRPP yeah. E pule ao le atua whalongo I le leanga, anga sala, ma puapua ngā, e unoa ma le tua ina yo ia. Pule ao foi le atua le merea. Pule ao le anga sala, pule ao le leanga, pule ao le amio leanga, pule ao I mafakianga, pule ao le atua I mea umai anga lua ele lima o le atua. Amen. Check your theology. Dino Garissa. God is good, amen. But He is sovereignly good. Isaia fasulima fau pe fitu, falongo. O au le faia le malama, ma fa tupuina le pauliuli, o le faia le manuia, ma fa tupuina le mala, o au le li, o le faia ia mea uma. Le winga le tala pule ao I le atua le nganu e inga o mea umaia. Lona fina ngalo pule ao na te whai ai mea, ngata tofai nai mea, ma whaatanga ai mea. Kau kako vesi la kovik. Ai atui sovereignly. O whakanga ia le kuole. Le koviki. Ai whamai ele ai, e kere o mala le mele kau fola. Le pule le ala tua I mawhatianga o kakeiro le lei ale tusio ai. Tusio iopu. Nga whakanga ele kua sa kangi, whapapala iopu. Amen. E ela kai me whakanga I ele kua, se I whapapala kasi o vai. Okay. Amazing, ah. Mon tole tala ya se fatu ma apo male perfeka foi le kua me kaio. Ai fa mal tala tu spai o fai tau pulenga le tu mo na tali. O ai se alu la loe fa kongu melia. O isi se fai ako se fa ali ako skala pepelo la ori perfeka pepelo a apo la o la fai o mangur kala teori o la pupula marisia vai nga ke o fulu la nga fa fio o cooking e mea a ke le ngoko alo ma kul kala la ku se fa ku ma apo mai apo as fa sa ka o se ka le
Mai o se faku, mo mir ka falongo se fionga le kua. Mai lo kala, mau le fionga le kua, se o mai uma perfeka, apo, fa salau perfeka. O mai uma la wanga le, se uma perfeka ngale fai. Fa mai la io, se faku soli, ese perfeka le kua. Fa mai me kai o ia. Apo, ai. Lai le LEM. O lai ele perfeka le LEM la ai. Alu se fa o saula kamanga. O kamanga saunga kia mai. La kala apo. Ke le manga o ele perfeka nga mala ele LEM. Le anga o ke ika ia pe afai mai lo o langa salama me le o kiki nga ai me o mai sau fai mai me o kiki nga ai. Ai fa mai se vaku. Ri ai e mo mir ka fa lo o kamanga. And fa pe fela tupule. God was controlling the whole thing. Ai fa matala mai. Wa fai mai le tua. O ai alolo. Fai mai le nganga. A kali o le kua. La walu ai. So walu e ku le pepelo ingu ko perfeka uma la fai. So le la fai ile mea. A le fa malama mai. God was controlling the whole thing. Le mafuanga na yo o toi fol tuso te salon nie fa markala ku spa yer fenga fo. A o ina tupule te anga ese. O ese uma i tangata en fa mai fa olinga ele fa olinga boia. Right? O kangaka keke ese uma o kangaka le fa kuakua fa longa mai fule. Ai le o tangata uma le fa kuakua o kangaka keke ese. La koela kasi. O tangata te ese le fa markala ku spa. O tangata laile loku ai le o kangaka fa kuakua. Ai leo tangata uma ele fa tua. On tangata tete ese. Le winga le tala. Ele ese me ke ese i kanga le fa ko le ai le long. Okay? A tangata le fa tua lai le loku. Fa longo le le kua. Fa longo le malama le kua. Fa longo le fa o kanga le kua. Fa longo le ola fa va. Fa longo ma fu angala nga le fa ko la le. Le la ka or ke ese. Ai o atu le taunu unga le tusi. Ai fa markara kuspaia. O le kua. O ia winga mai le nganga pepelo. Ina ia fa se ina o mai la ko ia. To deceive them all. Le anga o fa longo fa fia. Ai le la ngonga. Okay? All right. Ka koi foi mai lo la ia. Now, le pule au le tua. Yang fa malo le skaka. Yo la me ka fa ye fu ngi me fa. A fa ye pula o le ku e save o le ku o me fa la fa pe. So why make a choice? What's the point of making choices? What's the real meaning of making choices? If God is sovereign, so why? Hallelujah. Yeah. Na fai mai lola ia le fionga na le toma le mele na folat. Le ai. Pule o le tua. Ai koe pule foi le kua whiwhiringa o mai a kako, ma kiu ke whai a kako. Kau ke whai e. Wha pe wheo na whiri whatasi ma le tua, kako sa wali le, wangalonga lua, na o sua leo tusipai e whiri pe lua, su lua suko. Ngawa o makule introduction. Sorry, wha pe wangale kua. Sorry, yolo ingari o le si kula, le la kako ngofo i eri. Ame sipopo mo Yesu. Te ilo o e le mau peni na le tua i stangata i le o fia ai pengi. Mai tala Yesu, au le mau pengi ngai uri. O inga au le mau so si o le fionga le tua i tangata i le o fia whalonga. Na o fionga i le antua mo oe whale o le tua, ta pena lau whalonga, whamruia le tua lau whalonga. Amen. Koe paki ke lau lima. Amen. Filipe lua sutolu, tātou whaitau ia, o le nei, au pele, wha peo na au tau ana mai a le au noa, ia au tau ngalue ina pea lo au tau whaalatanga i le matau male ngatete, au wā ole atua, o lo o ngalue i to tonu ia te au tau, ina ia au tau loto i mea e whina ngalo malia o ia, ma au tau ngalo lue ai.
tusi ai tafutafa male e peru e sutolu, fai upo e lua sultasi. Praise the Lord. E peru sutolu sutasi, ia wha ato ina o tau e ia i ngā luenga lei umalava. Ia wha ato ina o tau e ia i ngā luenga lei umalava. Ina ia o tau whaia lona fina ngalo. Ia ngā lue o ia i tutonu ia te o tau le me malie i ona luma, ona o Yesu Keriso. Ia te ia le vi inga e whaavavau lava. Amen. Praise the Lord. Now, o le ale whi awa mau ia lua, e iai le whiriwhilinga wa uma ona whaia le atua. Whiriwhilinga o lona whina ngalo. Amen. E ngalu e maila le atua, ina ia tātou loto atu iai le whiriwhilinga le nā, tātou loto atu iai lona whina ngalo. E leo tātou loto. E leo le mea tātou te mana na oi. Au pari he has a predetermined will. Wa umana whata oto, whai maila ia tātou ngalu e ina la tātou whaolatanga, i le mata umaranga tete, ina ia tātou i loa le mea le whai mai ele atua, lona whina ngalo. Amen. Au, o le whili la whatasi ma le atua. Strong meat. Lona winga, le whalau te lenga leo le ngalue ina o le malo le atua ma le teimi lo tātou te hei. So se va enga lava o tātou ola. Pe whale lotu, pe whale ainga, pe whatangata e tōtasi. O le whi awolo mali o le tā ua langa e pule awa o le atua. Malona ngalue i mea umaia, o le tā ua o lo tātou fili whatasi ma le atua. Tātou saili ni tātou loa lona whinangaro. Langa o ia laenga lue mai. Ina ia tātou i loa lona whinangaro. O lona manao, mea lea, e kau ke whaia. Again, our responsibility of choice. Amen. Ia, kusele lalo mea lea. Ina ia fili la whatasi ma lea tu. Kusa mamau ia. E maomi ailo tātou whamatua ina i lea fionga a lea tu. E maomi ailo tātou whamatua ina whaleanganga. Matau, malenga tete, speaks about the conditions of our lives. It speaks about our character. E tala noa i tua ngata i ei tātou. E mo o mia la le matutua o tātou le li. Ia la leo le amai o le upo le kua mo o kou o maku kua le kako fale. Mai, e le mawhai e se tangata le matua fale nganga o na fili whaatasi ma le atua. E le mawhai e se tangata le matua whale nganga o na whalongo, mga wai. I le ngalue mai o le atua, ina ia loto i le mele, loto ai le atua. Alleluia. E mawhai la ona iei uma tātou le whiriwhiringa. Ai mātutuais, ai le mātutuais. O le sa ia le tustala la ue peru, ke usiano sa wha malosi le tusia la ue peru. Wa lewa na o ina nisi o tau, ai le mātutua lava. Wa lewa ka fia wakuangi steak kou ke kausa sami ai, a wha lave nga o sponge cake, ka le me le kou ke ai ai le o mawhai. E leo se vi ingor ka kou fale ingei. These are meat for a strong house. Meat mo ka makua le atua. Amen. Pai mai laia. Awa foi. So se fili inga e fai. E whawai mai mana onga o le taimi. A o mana onga o le taimi. Le mana onga sili o le taimi. E whalango lango e toi ngata ngata e yeile tangata. E onga le mga onga. Ina ia loa la le tangata le filifilinga le mana e whaile atua. Mo mia le makua o le character. Mo mia le matua whalenganga. A matua whalenganga la. O lona mana onga silia. Anytime. Any situation. Is to please the Lord.
Amen. O le fia o le atua. O le fili ia malia le atua. I choose to please God, whatever the situation is, whatever the need. Amen. Live in the fear of God. Le winga le tala paulo, ngalue ina lo tatou faaolatanga. E leo le whamai ngalue inga kako faaolainga kau keu nei ai. O le, wa uma faaolainga. But it is talking about the outworking of that. Amen. Praise the Lord. A le matua lale le tangata. E le ola le matau i le atua. O inai whawai mai foi le mana onga o kaimi e whasanga ima mea o mo mea. A fili foi la. E fili lava. E koso mai a whakauanga i le mea lea. O le mafu anga le nao le fili le tangata. Fili tuso molona mana. Fili tuso molona manatu. Fili tuso molona fia. For Milo Paulo, for us to choose with God, we need to work out our salvation in the fear of God. Trembling. We ngal tala la pelo ngalua mai le tua ina ia fa ato ai nai o tau e leo fa mai inga ia fa ko ai me ko ke fa ia fa ato ai o tau ya characters o tatu tangata ileli aves popo mo Yesu. A fa matua ina la tangata ileli fa nau mai le mana onga I so se temi o le whiriwhilinga I fia mai lo o atua. Ia tau. Te mana ma te whili ma lo o atua. Te mana o te fia I loa le whiriwhilinga lo o atua mo au I le melea. Te mana o te fia I loa lana whiriwhilinga tusa ma le whawhitauli. Te mana o te fia I loa ne anga e sovereigni le atua. E sovereigni for I whiriwhilinga. Whatever situation, whatever need, there's a choice. Whai ele kua. O le meranga. Amen. You let me illustrate. Am whai lau tatou lotu. Lo iei le mana onga o tatou lotu. E whape wheo tatou whiriwhiri whaatasi mo le atua. Tau te whiriwhiri whaatasi mo le atua, le tatou whiriwhiri whaatasi mo le taita ingo le lotu. Tau te whiriwhiri whaatasi mo le whiriwhiringa a taita ingo le lotu. O lona winga, o lau whiriwhiringa. Te whesili po, te whia sa ili, le ale whiriwhiringa a le atua. Saul whiriwhiringa a le atua. O le whiriwhiringa lau I mai, so se whale lava, e ielonga piko I lunga, e maonga piko I lalo. Right? Te lua whiriwhiri la ma le atua, ina ulua whiriwhiri whaatasi, ma le taitai inga o le whale. Ina ia tātou loto I me whinanga loai le atua, le whale. O le mafuanga lea, so se teimi ai whiriwhiri eisi tangata o le tātou whale I se me whai. Ai te le whesili I le taitai inga o le whale. E mokolo o langa. E le matua whale nganga lo langa. Ona e sa ili lea I lo whinangaro I te mea te manao ai. Ngale ona lua le whiriwhiri le ma le atua. A ua lua whiriwhiri a oe ma oe. Ona uma e lea wai le whai le me manao le atua e le manga le kue whai. Ua whai whiau sa makau. Longo winga lai. E le isa o whiriwhiringa whai. E whai, lau whiriwhiringa nga. A lau whiriwhiringa nga. E ma whainga whai lau whiriwhiringa o lau whiriwhiringa. Whainga whai lau whiriwhiringa o le whiriwhiringa ngā lea kua. E mga o lea kua ki whiriwhiringa. O me ka ko le sovereignty o lea kua. Let's come to family context. A whaila o le atali ma le awhin. O leo wa yale mana onga.
Awa e manao la e fai se whiriwhiringa e tusa ma le manaonga. Alright? A matua la leo langa oe. Ona lua whiriwhiri le whaatasi ma le atua. E whaafena lua whiriwhiri whaatasi ma le atua. Te lua whiriwhiri whaatasi ma le taita inga o le whale. Te lua whiriwhiri whaatasi ma lau ka maama lau ki ngā. Yeah. Wa vili mai ngai lalo wa fino e va leito. Ke no lai whalong long mai. It's okay later mentioning your name. Well, Dad, ola ia me lai whai au friends. Molo was whangau. Ola le mea. Ola wa o ke naisel mako po mau ke moe ile. Whea fole ngole me. Tau me sina. Mau tu te celebrating lo was whangau. Ya le lau wala ua tia oi. O ke ar? Ia. Ai sa wal tala tua. Ke fia halu a Dad. Dad ke fia halu lava. On mena o whai au French mo au mala was whangau. Ia, o whai atu loa. Lau pele. O te leo ina. So it's a no. Well, Dad, so ke fia halua, Dad. O veku, it's a no. Stop lo market phone. Le ia tors furu la foi tu la ko vili mai la pele. Dad, o sky. Le la unha fo, o ke le alu, ke o sky ke ai. Wa foi atu fa mai. O mo ko kongi ni farka malo. E o veku, I don't care po o mo ko kongi e o ni farka malo. I said no. I am not there. And later on, Daddy, no sky out there around the alu. Foi aku, I love you. Praise the Lord. Whanalo mai tātou whanau yesterday. There is this stupid heresy that is saying when you langona se mewa mai le tua ia te oe, don't allow anybody to interfere with that. E ke whiriwhiri ai lava oe ngā oe au lua le whiriwhiri whaatasi ma le tua. Umalal kako mele, kako wole whakingo, le mea ka wole whiriwhiri whaatasi ma le tua. O le whiriwhiringa whai whaatasi ma mātua. Awe sa popo mo Yesu. Awawa o whai atu nei whai la le ko lua lea. Ia, ka kua o tala noa mai whai poiponga, si kaimi kilo mo koe wawai mai whai poiponga sana, o whai poiponga isi vaenga lau whai. Ia rola. Dad. O I, e lakuai, le no, ma le yes. If I say no, it's a no. If I say yes, it's a yes. Amen. Well, le mga yali whiriwhiringa le kua mo le whale. Mo ka kou ka maiki. That's the choice that God wants us to choose. What? You honor your dad and your mom. Anyway, thanks. I was pat mo Yesu. O lea tua longa lue mai tu tonu ia te tātou. I ia le li. Ia le li. Well, Dad, oi, whai whau sa makau? Nā la whirilonga ia le, Dad. What about if I make a wrong choice? Hallelujah. E ngā lue mai lava la lea tua e ngā lue ina le whiriwhiringa le ngā. You know, sometimes I say, oh, yeah. God say, that's a wrong one. Mai la kua, that's a wrong choice.
Ta leo tala noa tui me le whaingo fia langa a fia i langonga, a fia i mawhauwhau, a fia i relationship, a fia mangaku, a fia i attitude. Ai a makua o kakawanga, tatu olang. Whaingo fia on tatu langona, the Lord says, wrong choice. That's not what I will for your life. E leo le mele leo te fina ngalo ai, le mena o te mena o te saili mai, ia e loa. Lea lao te ngalue fa mai, e ngalue mai lea tua. Ta tau lai tōna tātou whale, ngalue mai lea kuala lau kamā, ngalue mai lea kuala lau ki ngā, ngalue mai au ka lea kuala your siblings, ngalue mai lea tua e alai lau a inga whale lotu, kahari, so that we know what will. Ai sea, whanawa lea tua, lea ngā le whiriwhiringa lea tua, paua lea whiriwhiringa, kau ke manguia e whiriwhiringa. Manguia i loa inga, manguia i o tae ao, manguia i te mea uma, lea ngā o le whira ngalo lea tua, the joys that God predetermined for us. Ngai le ku valea wha manguia ngā lea kua. E le tu valea manguia o lea tua. Hallelujah. Ngalunga lua i te tonu. Tatou loto i me whina ngalo ai ui. Praise the Lord. Whaifo e ui, whaintam ti ngā. There's a choice that God wants you to make. That will change the course of your life. So ngalua ina mai alo le whaalatanga le tua. Lautali e ina o le whaalatanga. Whakongu mai le kua se launga tui te oe whina ngalo le rii. Somehow ku lei oe le tua te alu sauninga. Ngalua mai le tua ina elangona. There's a choice that I already have for you. An tau o lo langona ina. Pa ua ngal whiringa i manguia ai. Set you free. Brings healing to your soul. Bring healings to relationship. But choice. Dan tu fa anju tua ile tu. So ina le langa o iai le whiringa o umona saun iai le tua. Au ka koe la ngonga po lale me lefa mai le tua tau te loto ai. Kala masangir kuspa ia. Pule o le tua ia Josefa, remember? Sovereignty o le kua. Whakanga o mai mea angalea inga. Ku le lua le sua. Whakau i o. Au ngai le kamalo po ki whala ai kupiko. Uma e wahalu ur whare pui. All this. Ai ngā whiri ai o sefa whatasi ma le atu. E alu ale story e whaalawa meltala. Asai ai o le atua ia Iosefa. Asai ai le atua ia Iosefa. Asai ai le atua ia Iosefa. Lela sa whai uma whiriwhiringa. Whamai Iosefa le uria. A kou o alofa. Awange ngalo mai au. Wo whamakala ko lua miki o lua aso le leia. Awange ngalo au. This is from the human level. But the hand of God was orchestrating the whole thing. And Joseph. Fili. Fatasi. Male tu. Mga wai ai lea longa lima lea tua e ui lava ki ngā u lava le whekaui a le whiriwhiringa lea nganga lua mai lea tua ina ia langona Iosefa ma whiriwhiri ai le whiriwhiringa lea ina ia loto ai lea e se whai le me lea le la whauma ma leo le tala tuspai tau te maua leo le whiriwhiringa o le whirangalo lea tua and God gives us the grace to do it. Na mai le tua le whamarianga lo nalo whatuno e whai ai, e whatino ai, lo tātou usi tai a te ia. Tau te le whai lo tātou maras. Au mai ai, kupe whai ai. Au mai loko whai ai. He provides it. E whai aku me leske mu whai nka e whamarkala. He enables us to do it. Na te au mai ale malosi, whaamalosia tātou. E whai. E whai le tua whiriwhiringa o se whai le whai ngofie, and ave le tua le malosi o le lofa tūno ai. Whai e whiriwhiringa na.
O e tua sole le fa mai atala Iosefa. Ia fai au ko me valenga. A olo ua tua na ngalue mai ina ia feliwa ina mea molo kako manguia malo kako lelei. Melo telu fa mangalo ia te autou. Go so. Tino kerisa kako fale. So many people suffer because they don't choose with God. Tele tangata mafatia ono lele fili maletua. Tele fu tangata lo polonga la tolanga. So many people that are still living in a broken world. But God has the choice for you to choose that choice. Well, mutato. Ultimate example le mele fai Yesu. Fainta. But at the end of the day, mana malo. Firi, fatasi, maletua, tau te manuia ai, I manuia, ole filinga, fai ele tua, o tatou uma. A manuia le tua lau whafonga mali, tā so for Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Ne umana tua le. Pa matala yo anele. O ma o onale. Si vaenga le na fafanga Yesu. Ngolo li si aso wali Yesu ile si pitu. Ai o tangata Yesu Su Yesu fai mai tangata ia Yesu e fio mai ana fei nei fai mai Yesu tau tele o mai Yesu e au ona o se fai longa e nau tau o mai su e ona wautou maona. Alanga laval me mana iole maona. Ava mai paual me se. E sel me nato te maona. Nanga autou maona nei le mea pala. Po le mea ai. E te la I te wai fiatu ilunga te aru fafu. Ai ma ona nei ile upo le atua. Te le fialu I fafu. Wea tile lo fia so ia Yesu. Seki al maonga. Ai a sel me maonga. Ai a sa ola le mete maona. Vele mana ia ile. Whaamatala atu. Le filifilinga male atu. A wa e fia maona ia. Watili ailo fai le atua. How can I live with that choice? Whawheon o wola. Mal filifilinga lea e filifili ma oe. Iol wala aula lea tua na wailo loto. A lua filifili nei ma lea tua. E te fesili ai lava. Am I right with God?
O le mele le iai. O oe maa ua le tangata ua whanau e le anganga. Mena e le iai lo maasani i le anganga o le atua. Langa i le o le tino o le anganga. Ai maasani nei le anganga o le atua. Fa maasani lo anganga i le anganga o le atua. Langa o le mafutanga lata lana. Fai ai filifilinga a le atua ma oe. Amene. Hallelujah. A fai lai e maloi a te oele alu atu ole me foi le pitau le malama. I encourage you, learn to be in the spirit. Nanga famele tala Paulo i le Roman nam ta upe valu. A ole tu la fono ole anganga ole ola. Na te whaasa o loto ina oe. Mai la fono le sala ma leoti. Alright? Mela le ta uai. A fai o oil tangata wha le anganga. Fai ngō whia o na e malama i le anganga o le atua. When you know how to be in the spirit, you have to know you are a spirit. O le anganga na whanau fuwina e le anganga o le atua. Me voi le whailo mea ai o le tino. O le vāvei, ai a whai mea ai o le anganga. E whisi e tā i solo. Me lana e lein whai mai Yesu. O le mā naia i o le mā ona. O la ngona o le mā ona. Pau wale mea, a se le mea te mā ona. E tupura le whale tona. Ai a sa o nei le me te mā ona. Ma Yesu, tau te leo o mai Yesu e au ono se whailonga. No tau o mai Yesu e au. Seki an mā onga. Pau wale mea. Au tau te mā ona le mea ai e pala. Nanga pa o so o le toilet. E mā ona nei le mea whaalea nganga. Oka. O fia si I alo lima I le atua. Mai whai atu I le atua. I want to be with you, Lord Jesus. Ai langona mai la utala lea. Ma e langona le maa ona o lo wanganga I le fola o le upua le atua. Na si I le o lo lima I le atua. Mai whai atu I le atua. Can I know you more? Thank you, Jesus. A usu mai la le pese leu fai pese. O ele na o lo si ilo a au. Na tua e le mele na te iai. Tua e le mele na te iai. Fai o na si ilo a au. Na tua e le mele na te iai. Alai usu atu le pese ilo a nganga. Let the church say amen. Let the church say amen. God has spoken. Let the church say amen. Let the church say amen. Let the church say amen. God has spoken. Let the church say
church say amen. Oh, let the church say amen. Amen to your will. Let the church say amen. God has spoken. Let the church say amen. You can change unsaid, rearrange unsaid. God said unsaid, believe it. God has spoken. Let the church, come on, let's sing that again. Say amen. You can change His word. You can change unsaid, rearrange unsaid. God said unsaid, believe it. God has spoken. Let the church say amen. Let the church say amen. Let the church say amen. God has spoken. Let the church say amen. After man nei tai au, nei as. Tai te whamanuia le whaalongo o te ngata i le nei tai au. Na si ai o lātou lima, ma lātou whape atu i o lātou loto. Na o oe lava, mātou te olai. Na o lau filifilinga, e te tau ai o na mātou filifili whaatasi ma oe la mātou atu. Whaamanuia o tangata i le manuia, lātou te tutu i o luma. Whaamanuia o tangata i le manuia, lātou te lata ai a te oe. Whaamanuia o tangata i le manuia, wa uma ona e tofi. E manuia i o tangata. Mātou te vevi ma whaamanuina le suafa o lo mātou atu. Mātou te whaafetai lo mātou atu ai lau upu mo i mātou. Te whaanga waaina le tangata. Saunia le mea whainga luenga. Awhtai le soifua lau awauna. Awhtai lo mātou atua i lau upu. Whaamatua ina i le tangata. Ina ia mātou mā ona i lau upu. E leo me pala. Na ia mātou muli a te oe ono le manuia o lau upu. Mātou te ola. Stauni mātou le nei asolo mātou atu. Ono le suafo Yesu. Sing it one more time. Let the church say amen. Let the church say amen. Let the church say amen. God has spoken. Let the church say amen. Oh,
Hallelujah. Tatua lang fata si amene. Tatua lala mailalo. Hallelujah.